txais tiag. Yog, tuaj peb mus ua zog hlais nplej tom Wycombe na. Yog tias leej twg poob hauj lwm los kuj tuaj nrog peb, peb mam li pab ib kheej laij rau nej los tau mas. Rau qhov tias liaj no muaj tsawg tsawg rau peb hlais, peb mam no muaj kas tsoo, muaj kas tsoo cov lawv cov liaj tod, lawv muaj kas muab hlais tas li peb tsoo laij ib laij xwb ces hnub no peb coj sawv daws tuaj sib pab hlais rau qhov tias peb sib faib nyiaj. Tau no los zoo nkaus ib leeg no tub nkeeg diam nkaus li kub. Ces sawv daws sib pab es tau me los kav liam tsuas yog nyiaj. Xav tias ib leeg thiaj tau kheej no sis ntsia cov liaj ces xav khawb taub hau xwb vim tias tshav kub dhau lawm. ไปเกี่ยวข้าว sister huab rap ib zaj nkauj rau peb mloog os. Koj yog, koj hais yog rab kis wb mas. Twb twb tas twb, twb tas twb. Lam ho, yog rab kis. Yog li cas peb yuav tau ntiav cov nas ej thiab pheb ej mus nuv ntses? Seb tas tseeb. Os, yog ntiav no mas hnov tsis tseeb li na, yeej mus xwb na. Ntiav nuv ntses no tsis sab mus hlais nplej ntshe kuv xub mus nuv ntses. Ntiav ces pais xwb tiag. Yog ntiav ces mus xwb tiag. Qhov ncauj tawm mog. Nej pom kuv qhov ncauj tawm?